du mat. Tsamba ntsuandza nambe marongo, ntsidjo menye secret, hauka pvala ri, ngapvo wandru pvoko raha kwadja wahi watowe swadaka, ramba ngwadjoka utowa ye lundi. Halafu ntsuandza nimenye secret, raha ye lundi yedja pvira. Yo nde mana ntsuandza nifumbwe. Ngamwambo ye dua raka ufanya sontsi pia. Nde ila raka udjizunguwa rutowe masahiri sontsi pia, yo nde nambao. Ze audio zinu, wanu wandru général. Wanu wandru waka harimwa ye dua pia. Reka watowe swadaka, reka kwadjatowa, ze wanu wandru waka harimwa ye dua basi raka ufanya, ritowe masahiri sontsi pia, raka ufanya pia. Sha wala spécial wahe, le dzina bole la Mungu, wawo izo wanambia, izo ndjadjo subuti nizamba pvaha. Hauka izo, takbir, takbir wa takbir. Za bari ndeni, eshelo wasaya ntsidjo menye ye dossier yahawo. Nimidze maudu lundi pvire randzi, hauka ngapvo ikao waka watilwa harimwa ye dua, sha kwadja wahi watowe swadaka, ritowa harimwa ye dua ramba, o mwiso nde lundi. Apvo risa rite condition ka, e mwiso nde lundi, maudu lundi. Yapvo ye mndru utsudjo wahi yatowa lundi maudu apvo basi. Eka watowa raha kaidja rengwa za hasa towa, alhamdulillah. Izo apvo ntsuandza nitowe secret, na nimidze wala watsuwahi waitimizi maudu lundi pvire, yapvo ye dossier yawo hisa, ngamdjodjuwa nitowe ze dossier wakati wo. Wakati wo, ngamdjodjuwa nitowe dossier za audio exceptionnel. Dje, ngamdjodjuwa wakati wo nitowe audio za exceptionnel za maajabu jalla jalalullah. Subhanallahil jalil. Subhanallahil maula. Watukufu, narendelee bo watukufu wa kheri wa imani. Nano wasaya pvao raha watsuona ze ndrongo djao, na wake makini, pvapvo yo alama uka, insha Allah, ngwadjo hundra kabuli, insha Allah, wauka ngaruonao ze alama zaho wandru. Fundi, yo nde mana numéro 4, ili ndjo pveza nende numéro 6, eshelo wakati ridjo udjuha. Ukana tsirenge décret iyo, ulawana neze ndrongo mbi izo, wandru wazamba izo, no ze ndrongo za uroho mbi izo, pvo na rindinda na didima, ndapvo narenge décret uka bo fundi, ashenge bidiyo, besho atsilemewa she hitswa, uka pvala dua ila mndru ulemewa she hitswa, mba tsifuni ka pvala mi kalemewa, pvala mulemewa. Ufanye dua ila, pvala mlemewa, uka pvala mwandzo nidjiconcentré, ze makalima, nidjiconcentré ha Mungu, niombe, neze ndrongo, na makalima yandzo yadje ho hitswani, niyaombe wakati ula, uko tsi ndanu ramba wapvasa, sha pvo ngandzo nidjiconcentré, niombe Mungu, Mnyezi Mungu, madzina yahe matukufu, yapvo ngodjo ka mndru ulemewa she hitswa. Sha, heizo naona, tsirenge décret uka ashenge bidiyo, bese riwafikiane uka, ze ntsu zinu, watsipvire ndrongo za semaine, bo fundi, i semaine idjao yiko hule, yengo isho uwo yasa hundre mndru mme ka maudu, hatsuenda haumbiziwa ula mndru awono hadju hatsenenda menye ila ndola, masahiri yaridi ya bureje. Ye uwo bo fundi uwo ze règles zasa za hadja. Apvasa yune kadwa ndzamire, apvo awe hundre mndru mme, apvo ze ndrongo zilekele, ola mndru hasadjuka, ola mndru hasa débloquer, ze ndrongo zi débloquer. Ye karida djuha tsena ba narende rafanye tsena rivurize bo fundi. Aya, ye ole mndru mme yaredjo dahoni. Aya, ngo fikiri ka warende, watsoka rengwa ha masahiri mndru mme. Ye ngo fikiri yo harengwa hindri. Yapvo rafanya dua utwa masahiri mndru mme yadja pvo tasi. Ye ngo fikiri ka shindri. Ene pvo nda wala watsungo renga ndro masahiri. Ngizo. Ngapvo wandru watsungo renga ndro masahiri. Werengwa ndro ma wandru wa masahiri. Na wemanisa wandru wa masahiri. Na warengo wana wandru wa masahiri. Ngizo. Tsiono motro mkomori yakarengwa ni Africain. Yaani hatsumrenga ha masahiri. Ngamwesheleo motro uwo. Hatsoka djuha mo yakili, na wo motro yakana adabu na mastehi, yakandza mdzadze wahe, yakandza mbaba wahe, yani mdjondo lontro. Marseille, sha ntsandza nifumbue kote shele, ntsandza nifumbue, sha mdru atsodjuwa, sha uwa mdjuwa, Marseille. Wa motro wa adabu na mastehi na akili na ndjema, motro pvoka wo kada dusubutu afanye n'importe quoi. Hatsodja dungu mndru pvoko hata e Mwafrika wata wotsi Islamu, c'est pas musulman. Hatsodja dungu mndru Mwafrika pvoko hata tsi Islamu. Pvanu eka tsuambilwa arenge mndru Islamu, musulman, s'il a trouvé musulman, mais c'est pas musulman. Hatsodja dungu mndru pvoko tsi Muislamu. Tsi basi, watwabiya mbi, na ushamfu. Hata makada dusubutu enda mprésenter hawo. Hata kada dusubutu. Washa dahoni washanga. Ewo yarende hotsodjuha hatsoswalitwa ni mndru wola nendini. Subhanallah. Basi, wona djana mbilwa ze habari ne hadisi ne namna. Tsimwauzisa, e motro hadjo dahoni hadja namnadje. Na mtunde mwangaliye matso yahe yaka namnadje. Ze ntsu izo. Tsimwambiye kana mtunde 2 jours. Mtsimwambiye ndrongo. Mtsimtrine fidjo wala mtsimwambiye ndrongo. Na mtsodaza. Na mtsomtunda nimwambiye ndrongo, na mwende mwatunde ze ndrongo izo mdje mnambiye. Mtsimwambiye mdzadze haina kwa mtsimtre fibofu. Ngaridjoko paro na aibu wata tsi Islamu, ilo djindru hata katsi djuru. Au wata tsi mndru wa maana, ngaridjoko sha hatsomdunga ne djindru ilo bahi. Hamenyi hase, tsamba na mtsotunde motro mnambiye. Bahi subhanallah, tsamba na mtsotunde namna liyo. Yeka ngurongo, ngurongodje. Na mwangaliye namna liyo. Ye matso yahe ka ngurongo ngukodje. Yeka ngwendo homshanani namna yaliyo ze ntsu zinu ngedje. Ngudo baki homshanani ukatsubaki. Yeka nguroho dahoni ngomuna. Tsiwambiya na ndrongo wararu wane tunde wanambiye. Basi wadja nambiya tsamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uwo hatsoliswa mba hindru. Pvo futsamba wo haliswa mba hindru. Enamna za alama wahamba, izo nde za alama. Wo haliswa mba hindru, ya utsomenyo ya akili, ya tsodunge mwanamme wo, ya babaiswa akili, ya djuhe basi. Wo katsi waye. Dje tsamba wo katsi waye, katsi waye. Apvo yetsi Mwafrika bahi, hata Wakomori wazifanyao. Même il y a des Comoriens qui font ça. Même il y a des Comoriens. Même ngapvo Wakomori watsungo fanya zindrongo izo, we babaiswa wana wandru wamenya ze akili warenda tsi ngapvo. Wendji. Ngapvo wafanyilwa wanawashe, wemenyo wanawashe wandru ze fikira, ngapvo wafanyilwa wanaume, wemenyo wanaume wandru ze fikira. Haizo, pvo nambilwa ze habari tsamba, iyo mba hindru yatsolisiwa, enamna liyo iyo mwona wo ze ndrongo. Pvo fuya pvo solution tsamba bismillah, ngandzo motro yatolwa yo, ili yadjo udiwaze mndru. Pvo fu, ngudjo mdiwaza, tsamba embe ndru yo roho ngudjo mdiwaza. Alhamdulillah. Ngudjo mdiwaza. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu, sha ntsu, tsikandza nambe wo mdjini. Alhamdulillah, ba ndje wahi nahamba, tsiwahi, tsikandza nivumbwe wo mdji, sha alhamdulillah, mi tsandza nivumbwe wo mdji. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu, hauka, alhamdulillah, ye dua itsofanyiwa. Ani, alhamdulillah, hadiwaza ola mndru, apvasa inu halolwa ni mndru mo mdjini hao. Na alhamdulillah, na we mndru yamlola, nganimdjuo, hauka wakati ye uswali ho msihirini, ani, ntsivumbo msihiri, shele ya tsudjodjo kapvo, tsitowa ye dossier. Muhimu, ye mndru yamlola, mashallah, ye uka Frère Valo, ula nikodo hutubu, ye mndru yamlola, ye uka Frère Valo, wakati ye uswali Frère Valo, msihirini, pvo famba kutowa dossier, sha ndja vumbwa dzina, sha, tsondja tsamba wo mahala, ye mwanamme yamlola, mashallah, mo mdjini hao, mo mdjini hao, motro wa mastehi, motro wa adabu, ufanyo hazi wa mastehi, mdzadze hahe ngudjibiwa, mbaba hahe nge harumwa furaha, pvo wafanya ila dua direct, alhamdulillah, ola motro hatsodiwaza ola mndru, nge hama yeka mdji, hatsomdiwaza hamhoso harimwa e mémoire. Hamdiwaza, hambia mdzadze hahe amtsashe mndrumme, mashallah, wamtsasha mndrumme mo mdjini hao, mndrumme wa kheri wa baraka, mashallah, amfikiri bese ngwadjo kanda afanye mashuhuli Komori, eka ze ndziya zibulwa, amfikiri ngwadjo enda afanye mashuhuli, emana, mashallah, wazirenge ndro. Watukufu wa kheri, yapvo nde mana pvokao ngamdjo bula mbapvi titi pvanu, nangaliye ze commentaire za hanyu, ukana, ili ndjo ndjo harimwa e partie yahe motro ya hafa woyi. Ndjo ndjo harimwa e partie yahe motro ya hafa, raha nidjandje partie iyo, ngamdjo unisamihi, nimuzise nle suala ilo ka, ye fikira yanidja, be shwa tsilemewa sha, nge bidiyo, rifanye dua kado mbili. Tsi nde hele dzina kula Mungu, non, non, yo sa tsiziya, yo ngandzo pvake ndrongo urgent grave. Sha pvaha yo ngariziyao, nda wanu rasa rawaombeleya, we umwiso ngwadjo fanya ye swadaka umaudu, basi riziya pvo, yo mpaka ndrongo zilo grave. Sha yo karina ka urumiani wakati, no yo risa riziya. Sha nde dua générale. Nde la dua générale raka ufanya sontsi pia, ritowe masahiri, ritowe zembi, rangu riwono kabuli zindji, risha wandru wao wazivumbuwe masahiri yao yaka uroha na izo, yapvo iyo kheri, waka utabihe ziungo, waka udidima, iyo kheri, yapvo zembi zika ulawa, alhamdulillah, ze roho mbi ngizo zindji. Izo, ye suala mwangaliyo pvala mwe commentaire, ili ndjo ndjo harimwa e partie yahe motro ya hafa woyi, niuzise uka, enyi nyi ngamfikiriyo ukana, ulawana le suala ilo, eyapvo, mi tsifikiri uka nge bidiyo ze ntsu zinu rifanye dua tsena, ili haina mba hindru mrakaniyo ya roha, sha ridji protéger. Emana apva mndru katsuamini wandru. Apva haina mna mndru aonao, ze wandru wanu wanambia zinu, za nkanywa mwamba mandizo, iyo tsi ndrongo nyangu. Wandru waka urabiha nyama, nyama, iyo nyama. Ani iyo nkanywa ya mndru tsofanya mndru yafe. Yapvo tsi bahi tsimwambiani uka pvo mndru wa maduo yakofanyila mndru wa madekeliyo, yapvo iyo ha dépenser mapesa, uka iyo mpaka wandru watsindze mbe. Mbe na mbuzi na magondzi mabaribari. Tsi basi, wende watsimbe wadzihe pvontsi. Iyo nde mbe ndru kofanyo. Na napvo iyo mbe ndru hwenda ya parise mndru. Yapvo Mungu harumwa wende watsimbe pvontsi. Bese wangazidja bese ngwadjo ndrongo madizo. Ngazidja lo pvanu bese udo isha ndrongo mauri izo nkanywa mwamba iyo. Yaani iyo mbe ketsuliwa. Iyo grave. Nde pvanu ndzo nimuziseni pvanu kawi, ibidi ridja ile usiku haraka pvanu, yafunga mdjo univotiya pvo. Ke, idjo kandje mandi. Yo nde nandzo nione harimwa e commentaire, kabufu, eka riwafikiana, ngandzo utejemu, kabufu riwafikiana, na rifanye dua deuxième, ili kanga mbe ndru yabaki ilawe, wala ikawo ziroha, sha ridji protéger bo fundi. Be shwa raha mndru kadjaona zindrongo zahe djau, sha mndru nge makini uka ngwe sho wo zilawa, nga makini pvangu zilawa, sha na ridi rifanye dua, ridji protéger. Wakati ngodjo rambia, usiku wo rinwe mba ndru ndri, apvo mi ndedjo kaudjua. Wakati urambiye mndru yatsahe, ye ritsahe mbadziwa, mridje rinwe, ridji protéger. Harimwa e dua, hau ye ritsahe mbandjizi, bo fundi urambiye na kabula. Randzi maudu urambiye uka, ye babo mndru atsahe mbandjizi, ya baraka, harimwa e dua mndru adja rume, mndru adji protéger, yanwe, yaombeze dua om, hau babo mbandjizi, hau ba madji, yaani tso rambiya, hau ka yo tsi mbe ndru indji, ndzima, basi, mbe ndru ndzima. Mbe ndru moja tu, shitru moja, rambiye, ye babo yende. Yemba madji, yemba dziwa, mba hindru simple ridjo iparisa, sha idjo ushinda irisaidi. Hayizo, yapvo nde mana ndzo niuzise pvanu, hauka iyo tsi nyangu, eka riwafikiana, rambe, oui, bo fundi, tsi ba, yendi. Afu mwa, na mtsuamba apvo piya nangalie ze commentaire, mtsuamba bo fusu kuwo wakati difficile, yendi. Ah, yendi, na ritsuwafikiana ka bo fundi, rifanye na kabula ritsimidze yende hule, zindrongo zidjo rudi ziredjee huzungoni, ba wandru wanu kwatsusiwa. Yendi, afu kariwafikiana, ridjaele usiku, sha ike haraka, itsike hule, c'est pas loin, haraka, ridjaele usiku yapvo, woko wandru kwana utabihe ntswabilo, tsi bo fundi mwandzo nde hazini, maudu dja, wensha na ritsuwafikiana, haraka. Hayizo, yapvo tsimwambiyani ukana, subhanallahi, mwanadamu wa kamili, ngomrenda yafanye mbe na mbuzi, kanyama yatsindze, yende yadzihe pvontsi, ili yatsodziha mwanadamu na mo, iyo c'est très dur, wakomori wa dépasser ze limite. Mbe ya kamili itsouliwa, tsabwe madhambi ho mdru tsotsindza. Tsabwe ho mdru tsokubala hule mbe itsindzwa, au mbuzi. Tsabwe zihwi mengo mine ne zihwi djana za uhula mbe na mbuzi. Mdru atowe 400 euros na 800 euros na 1000 euros ya hule mbe itsindzwa. Ila tsofanyile bani hahe nkanywa mwamba. Kanywa mwamba. Iyo nde dzina nalo shikozi dja. Kanywa mwamba. Yatsoenda yaidzihe. Iyo, yapvo iyo, e masahiri ngwamwambiya uka, tsorenga ye mbidi yahe mbe. Iyo kwatsoenda wahale. Tsabwe shirki. Tsabwe shirki. Tsabwe ho mdru tsotsindza mbe katsuyila. No dahweni kwatsula mba hindru imajirani. Ho mdru tsotsindza mbe yambilwa ka pvo ngandzo ubale mbe itsindzwa. Yarenge mbidi ye mwatiye yahe mbe. Wende watsimbe pvontsi watsoidziha. Na yeyi. Wabilwa na mrongo mdru ne mwati mtsotsimba mwidzihe. Ye mdru wo ritso msidjini. Ye mdru wo ritso muwa. Ritso mrenda ilaso, yatsikane mba ndrongo ya mana. Natsodzihwa na mo, tsabwe wazifanyao wagangi. Tsabwe wagangi wazifanyao. Subhanallah alazim. Tsabwe wendao wazikubalie, yabale mapesa yende yahule mbe ne mbuzi, wende wambe itsindze. Tsabwe warenga we bafuta waibambe waidzihe. Bafuta, oui, warongoa na bafuta. Bafuta, oui. Ngondo wawone mganga enda wambiya watsahe na bafuta. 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 Na shano shawali sha saada. Zizo kohambiwa. Bafuta. Yani yo drap blanc. Ila ikovazwa mndru yahafa. Besa wodo sheshi Komori. Ika ngo harimwa ze mashuhuli, ili welewe ndo sababu zindrongo izo ntsu zamini, ishiya ndro, bo Wakomori wa dépenser. Ishiliya e mashuhuli yaho Wakomori, ika ngwalolao. Ishiliye shindru wantsi wandru wakofanya. Vulikiya, ika mndru asenda dagoni, Wakomori, ushiliye ndro. Eke mndru ngwendo dahoni, ushiliye izo mndru yakodo hamba. Ushiliye ze ndrongo wakofanya, wakohambiyo wandru. Ishiya ndro. Ishiya ndro. Basi eka wasirongowa, buwe ze mashuhuli za shikomori wushe, katongo djwamini ze ndrongo nuhambiyao. Wakati kuna ukana mba dutu hatru jamba, bo fuyo ngotso hamba. Ishiliyo Wakomori zo wakohamba. Tso ishiliya ndro. Wohambiya hindri, amtso hamba nyi mdjo shingazidja. Wohambe ndrini? Ye mfomo ntsi ya umbwa le bwando. Mndru kasele wa shingazidja, utsonisamehi une minute, ntso utraduire. Ika wendo mashuhulini wo ngwambao. Ye mfomo ntsi ya umbwa le bwando. Au ye mfumtsanu ya umbwa le bwando. Yaho wanda pvo le peketroli ko handa. Ye masiyadi yaonana. Fulani hahimi hadjuha. Hamba leo ritsazime mndru na ritsipatse. Ritsazime ngalawa mndru na ripatse. Ishiya, basi ngwambe ndrini? Basi fulani hadjuha. Hamba narende raone. Le bulubulu kalipvi mindrabo. Bulubulu nde mwe, wonde mgangi. Yani wasawa hantsu kazi ndrongo zao piya mpaka wende waone wagangi. Subhanallah azim. Shiya, ame ndrini? Rende riwono ile bulubulu kapvi mindrabo. Yani nde mgangi, hari ze ndrongo zahe piya zo kweli. Zo ndizo Komori wakohamba harimwa ze mashuhuli, eka mndru ngondo dahoni, shindru wantsi. Ngwa reconnaissez uka ngondo waone wagangi. Zo ndizo wandru wahamba harimwa pvala, eka mndru ngumbizo. Mndru ngu reconnaissez uka kweli wahenda waone wagangi ze ndrongo zahao. Reka wazifanye, reka wazimenye, reka wazangamize. Ushiyo, wende waone le bulubulu kapvi mindrabo. Ehe. Hatsaha mtsahao, hapvahara. Mtsahao ndri, nde le bao lahe ugangi. Nde shingazidja kohamba, hatsaha mtsahao hapvahara. Ça veut dire, nde shitru shile shaho ugangi. Hatsaha mtsahao hapvahara, hatsehe tsehe, yani hatsehe. Hawatsehe tsehe. Hatsaha mtsahao hapvahara hatsehe tsehe. Hamba ndrini, enda atsahe bafuta. Ushe, ndizo kohamba. Umashuhuli no Komori uzamba izo. Wazee harimwa mashuhuli. Hamba ndrini, ye mganga wambiye ndrini, enda atsahe bafuta ya timwezelo. Yo bafuta ya mndru yahafa udzihwa. Amwishe ndro nimtafsiriyeni ze ndrongo mzila, amtso uzelewa ndro. Tsi bure pvoko wotsodo niyenga, pvanu fundi weye tsodo take ze ndrongo zatru pvahe. Tsi bure pvoko uniyenga. C'est vrai, ndipvale pvoko wasa uko wandza, utsodo niyenga. Uka mi kandza ni cash. Mi handza nitowe secret, pia, cash makapvatsi. Djuka unerve, nerve, lazima nambe ze kweli. Haya, wambe ndrini, wola mgangi, ndo wambe ndrini, shezi mashuhuli ni mara kuhamba, eka mndru ngono dahoni, halafu wandru kantsa dole makotsi. Na mara kudjiwa ila, si hamba, wandru wanda himiri ndo hamba, ndo hamba, halafu wandru ndo djiwa ri makotsi, mreme mapesa, si ndo reme mapesa. Mte, kate mapesa tulo poshoni. Halafu ngurongowo, hende harenge mtsahazo ha bahara. Ndo, nde mgangi. Hapvimi, ndele bulubulu, hari wo nde mgangi. Hapvimi, hapvimi, hari eka hapvimi ndrabo. Hambe ndrini, na mwende mwatsahe bafuta ya timwezolo. Ye bafuta timwezolo ndi, yo nde iko udzihwa. Yo bafuta mndru ya hafa ya timwezelo, ya nda zila 5 mètres, ne ze trois yo ka mndru afu. Yo nde ila bafuta iko pvambwa ye mbe. Eka mndru kufanywa nkanywa mwamba. Nde ila bafuta ya timwezelo, yo nde kufanywa nkanywa mwamba, eka mndru ngondo yafanyile mndru, yatsindze mbe ya kamili ya ipvambe, ya nda dzihe mbe. Ngudziho mbe mbidi, ya tsowa mwananye maesha. Yo nde bafuta timwezelo. Halafu wasa ngwamba, hari pvala ngondo wafanye, yanike ye mndru mshe wola bahati ndjema. Waganga wasaya, hari ngondo wafanye bafuta, hari wende watsahe bahati ndjema, ye mndru mshe wola, ne ndola ila. Kutsi sha ndrongo za shirki tsi, hari ngondo watsahe bafuta timwezelo. Na indrini, na shano shawali sha saada. Ngombe za habari, na shano shawali sha saada, na tsidjindrini, na shano shawali sha saada. Sha pvatsi bahi, wende mahala fulani. Tsi ndeni mahala, wende mahala fulani. Walo mgangi fulani. Wende wahime ho swa mdji. Tsi bahi, ndo swa mdji. Ulo mgangi ye mhuu tsena. Walo mgangi. Wende wahime yapvo. Ufanyedje. Basi ngotso ishiya ula ugangi no ushiriki no ushiriki. Hata utsoba ko harimwa ze mashuhuli zatru ndizo ritsungo hamba mretru la mapesa. Mreme! Enda wono le bulubulu karwe ndrabo. Mreme! Hamba enda tsahe bafuta bole. Mreme! Mnike! Utile mapesa pvahe. Wa! Mte! Bo funga bo wadjo unerve. Hai, mi ngamina haja kwa mtso tafsiri. Mi ndjamba mbarongo yahangu, mtso tafsiri izo wahambao. Mdru atsidjo ndeya bure, mdru atsidjo nerve hande amtso tafsiri izo wowo wambao. Eka kamtsuelewa izo ndo wambao, mamtso tafsiri. Ngapvo ndjema wakouzamba, izo alhamdulillah. Sha ngapvo ze danger. Ngapvo ndjema wakouzamba, ukakadje bwana na imtsudjini, yo ndjema, ukakena mvudja wala mdru mtsudjini akana mvu, djele kashindwa lekoni misihiri, iyo dua ndjema ya shingazidja, yakena mvu mauri mtru wa ukoni akana nguvu, yani epohe pohe, izo dua ndjema. Epohe pohe, yo ndzuzuri, yo katsuma ndrongo za ugangi na ushirikina. Hama nda zinu. Ewa koko, wadombele mwana, yo ukiri mashuhulini, koko ombela mwana, wa baba ombela mwana, yo ukiri, epohe pohe, la mnamba madjidju, le raha tsoke dja ndudju, ye mla mshiya na shwambaya, ye mla ze nyama za hautufu, eza hakufundi na le piya, ya lebele ya tsunu we tshendjerendje, la himwa mwata la himwamwa, mwana sihila mramani, hahadjuke baraka tseyi, kadja ntsida wotsise madjindani, kadja kanga utsiswani randzi, kadja ipvanga ndjau, yo ukiri, yo dua za shingazidja, yo dua ndjema. C'est bon izo. Sha zila zahe mabulubulu ne ma mis ndjau. Ah, zila zo ushiriki, zila ndiza ushirikina zila. Watukufu, eshelebo wakati usauhisa, ze minutes ngazihisao, yapvo sanga roha oharimwa ze habari zinu, ngamdjo redjei oharimwa ye ze commentaire nangaliye eke darasa ihisa, eka tsende tsi swali, rilimba hindru, tsangale mwana, tsangala Sumaya, tsangala Imran, tsangala Sheri, ri hadisi, hadisi, ngamdjo bula ze commentaire nangaliye, niwone, owandru owendji wavoti uka ye dua rifanye ndi. Tsi basi, ndeka wavoti wamba shebo fu, ngiyo yirja rifanye, ba wanadamu mdru katsuwamini ze roho zahao, randzi riwono alama djizo wandru wandiso roha ze mbi mo zungoni, bo fu nariredjeze tsena, sha ritiye, pvo hari eya uprotéger, edjo enda hafanya itsi waswili mdru, na tsitso, besho hafanyila mdru itsitso wona mdru. Itsitso waswili mdru bo fu naridjiprotéger, pvo ratowa ze mbi ozungoni, naridi rifanye, eka kedjalawa ilawe sha ritimizi, ridjiprotéger, mdru ake swiri bo fundi uka mdru nge tranquille. Hayizo ngamdjo angalia ze commentaire. Numéro ya mwiso ili ndjo uziya, ukatsamba mdjo mwelezani witi hadisi shozi, sho wakati kauna utosha, ngaridjo renga ndrongo ndzima pvasa, eba ze minutes zihisa, ritowe Fatiha, ridjo rende raswali ela ensha, be ela ensha ngiyo. Nde motro ya hafa woyi. Tsina u dépenser 5 minutes, inshallah. Je peux pas dépenser 5 minutes. Ntsondza ni dépenser 5 minutes. Nde mndru ya hafa woyi motro woyi. Wambwa Kamardine Hassan. Surnom Kams. Uko wakana mna surnom tsena wa utsesa na izo wadompara Fatima Djumpupu. Kawaka ufanya ndrongo zindji aka udotesa wandru na djau na djau. Ngena ze ndjema zahe, ngena ze mbi zahe. Ngena ze erreur, ngena ze ndjema. Inde namna mwana.